Vamos, Chano. ¡Qué maravilla! ¡Qué maravilla es esto! Mira. Por acá, por guagua. Esto es una maravilla. Hola, buen día. Mira, ya están, mira, mira, mira. Mira ya, mira. ¿Dónde están? Mira. Allá abajo, mira. Ahí está en la cascada, mira allá abajo, mira. Yo me quiero tirar por ahí. No, pues ellos hacen descenso, estáis loca. ¿Ah? Ellos hacen descenso, mi amor. Papá, se tiran con una cuerda atrás. Ellos hacen descenso, están haciendo descenso ahí arriba, mi amor. Están poniendo traje y hacen descenso ellos. ¿Qué es eso? Con esos trajes y descender por la catarata para abajo, por la orilla, por el cerro. Eso. Eso se llama descenso, mi amor. Ascenso es cuando subes. Descenso es cuando bajas. Una maravilla, mira. Corte entero lejos, para abajo así, bueno. Sí, pues. Mira, mamita. ¡Yu! Ya mi papito mira allí.